Ya tenemos creado nuestro primer objeto, que va a ser láser. Vamos a introducir algo de sonido ya para cuando pulsemos y disparemos haga un efecto de ruido, ¿vale? Y lo vamos a hacer desde nuestro propio objeto láser, ¿vale? Para ello vamos a crear primero un elemento que se llama private, sound effect, ¿vale? Y lo voy a llamar laser sound. Vamos a importar la librería que utiliza sound effect, ¿vale? Que es XN audio. Vamos a cargar dentro de nuestro content pipeline ese contenido, porque lo tenemos que acceder desde ahí, ¿vale? Para ello cliqueo dos veces, acordaros, nos vamos a content, le doy añadir existen item y me lo voy a buscar donde lo tengo. En este caso lo tengo aquí, le digo ok y compilamos el proyecto, vale. Ya vemos que nos lo ha añadido, por tanto ya es accesible desde nuestro propio proyecto. Bueno, lo que hay que hacer es llamarlo, ¿vale? Lo vamos a hacer desde load content, como un contenido cualquiera, con el nombre que hemos dado, laser sound, es igual a content.load. En este caso el cast lo hacemos sobre un sound effect y el nombre que le hemos puesto que era laser fire, que es el nombre del archivo. Vamos a comprobarlo. Exacto, laser fire. Vale, aquí lo llama. ¿Cómo lo ejecutamos? Bien, vamos a crear un nuevo método que se va a llamar public, bueno, vamos a ser public virtual void, vamos a llamar play, ¿vale? Y lo que vamos a hacer es laser sound.play. Llamamos al método play de tal manera que cuando llamamos este método nos ejecutará el sonido. ¿Y dónde lo llamamos? Pues hombre, justamente lo llamaríamos, yo lo llamaría aquí. Una vez ya tenemos llamado el contenido, no es un tema de dibujar, de mostrar, ya lo mostraré automáticamente. Y yo lo que haría aquí sería, vamos a probar a poner aquí laser.play y a ver qué pasa. Si yo lo ejecuto, vemos que cuando pulso ya nos está ejecutando el sonido. Lo sé, es un sonido feo. Bueno, es como modo de ejemplo, buscar otro sonido más feo. Bueno, pues ya tenemos nuestro primer sonido también en el juego. Es bastante sencillo. Utilizando las librerías de XNA, lo que hemos hecho es crear un nuevo elemento que se llama sound laser sound a partir de sound effect. ¿Vale? Sound effect lo hemos importado de la librería Microsoft XNA Framework Audio. Hemos llamado al contenido dentro de laser sound, ¿vale? Este es un archivo WAV, y hemos creado un nuevo método que se llama play, que lo que hace es ejecutar ese sonido cuando dentro de game 1 cuando pulsamos el espacio, ¿vale? Pues eso es todo.